Hi everyone. Anauba chahi 2021 asina lakpada abi khunrak pamna NHM Art Studio gi maikeidagi kangicha singi mufamda Yaipha paojel asi thamjari madudi live chahi 2021 asina hena nongai hanba hena chakhulanba hena Yaipha chahi mo oiminarsi haina lairibe richa khudimki mufamda Yaipha paojel asi thamjari. So wishing you all a very happy new year 2021. Anauba sahi 2021 lakpada kanglaiza miyam pumnamakpu resmi sorokhaibamna NHM Art Studio gi maikeidagi miyamda Yaipha paojel pijari. Anauba sahi asidagi COVID-19 gi laichat asidagi awaba thingnariba pumnama ase kokpa oirsunu haina ishorgi mafamda thangmizari. 2021 lakpa sida nungsijanana tangdu laikana leiminaba leiba ama oiminasi haina haizari. Wish you a happy new year. NHM Art Studio gi maikeidagi sumang nila tawjariba yunam nila Chandra Singhana 2021 gi anauba sahi asna lakpada Yaipha paojel pijari Pitribida hijik COVID-19 coronavirus asi maru phangna muthatna bagi ramakto ikoina yamna section kanglol chanapak pathap ahumari asinga na saminasi masung khunai asida kanglai pa asda khunda laita minariba community kunthra ga mari manga asi nungsi jana bag loinana hatna sunadaba yamna nungai abi marang kaiba suba nomba kanba aikoi irei pa iramdam kanglai pa ama oirasanu haidana anauba sahi 2021 lakpa asda miyamda paojel asi pijari Ahama magtada rinaram pamna kanglija ichinina pumna magta ikukmanu khurumjari anauba chahina lakpasida NHM Art Studio ki maikeidagi Yaipha paojel pijari. Happy New Year. Anauba chahi 2021 lakpada lamdam asida khundamenariba sinau punmaki mafamda Hamzan ningthojamna NHM Art Studio ki maikeidagi miyamda Yaipha paojel pijari anauba chahi sina lakpada kanglaicha punamakna ana yek leitaba nungai phaba amadi watta padaba leba amo iminarsi haina NHM Art Studio ge maikeidagi miyamda Yaipha paojel pijari